Zame mo'nn trouve enn minis de finans pa vinn donn okenn indikasion ki to de linflasion li pe atann. Lane dernie, ti devaliz Labank Santral. Sa kou la, li devaliz kat institision paraetatik: CEB, STC, MPA avek FSC. Zot met Air Mauritius azenou. Travayer pe perdi travay. Bravo a nou minis de finans. Mersi. The board of the STC approved that the contract with the CPP be awarded to the Vitol Bahrain EC and to PetroChina International Singapore Limited. Nou trouve, dapre bann analiz, ki premie ka finn ariv dan premie semenn fevriye. Langaz inn sanze, ou pou trouve ki kalite linkonpetans, ou pou trouve ki kalite zot pa'nn plann nanye kouma bizin. Merci pour cette rencontre virtuelle, parce que vous êtes quelqu'un que j'essaie de rencontrer depuis 4 ans déjà, que j'arrive pas. Enfin, c'est pas, mais merci, merci Radio Plus pour ça. Nou bizin met nou fer, nou fer li dan tou bann, ena retar, dakor, pa perform bien, dakor. Kan le minis, kan le minis, tou Morisien zordi prezant eskiz Misie Nobin. Order! Order, please! Let's do this. Finish him! This government is putting a burden on the taxpayers with damages to be paid to the promoters of Betamax. Nou, nou pe al sanz sa la, depi mo'nn vinn dan gouvernman. Mo pa ti panse pou bizin dir sa, me akoz sa zafer Betamax la, li bon pou dir. Depi nou'nn vinn dan gouvernman, nou pe adres sa problem la, nou. You look like Pinocchio. Pinocchio. I feel ashamed. Eski ou pou dir ou zanfan dime swiv lexanp de Pravind Jugnauth? Bous tou li pipi.